Khana 22 tarik August Salmarni Salo Hatai Kotor Area Committee ni bisingtui Chandra Saduni Saidra Hatiwo sitting demonstration khlaijangnai tamni hingke laithama salkisa sikang Tripura Sarkar ni bisingtui saklajak tongmani Haura Saidra Teimawo dam kaini khlainai nei phiaba o dam khlaimani yagulo amsen lukro lekhiyo nostang banai hani bagai abono pasunani bagai o dam khlaimano katiran bagai amsen lukro joto palbak saklai Hatai Kotor Area Committee ni bisingtui o sitting demonstration khlaijangnai aro joto electronic media rokno manjana bagai kobokha Hatai Kotor Area Committee ni President Poilahan hambai maro tamni khangke jeng khana 22 tarik August 2022 jeng sitting demonstration khaina thang tongo o sitting demonstration khangke tamni bagai himale dam ni bagai jeta Haura Saidra amono thenani tai champa sora o kainino de dam thekangke jini bomti hai bipod phaino ba Oroni hoite borok rokno utset khainani planning khai tongo omo thekangke jini borok mak pinirnai oroni utset thangnai hingke tai sathe sathe or tourism khainai ni sawo jeta sijak mote ke omni protest to jeng khana jeng sitting demonstration khaina thang tongo omni bagai haste hapangni joto electronic media tai joto takuk bukuk jara o demno themani chajagi ang tongkhangke boro phai sojugitar thung tai joto electronic media rokno ang koyo norok jono kisa coverage khaidi jeno sojugita khaidi ang nongni thani koimung narogo ang je ei je Hatai Kotor area ni committee ni president ngai kobong narogo norokno belai hambai marwo ang asas khayo norok jingno subana hine bojaga nai o je program khangke chini Chandra Sadu je oroni e route ni je bridge tongmani oganawo ongnai oro saidra hati ni tongo oro jeng asogoi sitting demonstration khainai jeng elakani joto 14 ta parani joto public rok phaiye jono sohojogita renai ke jara nugui tongnai tai khanai tongnai ro borok bo sungnu subana mu sungke bongni thaimung bo please koimung norok bo jono sohojogita khaidi norning thani ang omono asas khayo tai bisas khayo norok jono subana hine asungna ham time hungkangke 10 ta to 2 ta porjonto जों सिटिं डेमनस्ट्रेशन खाइजोबनाय आसुंना हामबाय